Ian Tafwyl Caerdydd. Gleisio neu'r adar gleisio? Gleisio. Canolfan Dewi Sant neu'r Agnes? Agnes. Lle gorau cael eiliad o'n hynny? Castell. Castell. Castell Caerdydd. Clwb Ifor neu Clwb y Dydd? Ifor. Ydych chi'n gwybod enw'ch cymryd? Y person mwyaf enwog ydych chi'n gweld Caerdydd? Senedd neu stadiwm? Stadiwm. Parc Buwch neu Parc Caerdydd? Nid gorau sy'n cael ei werthu yn y farchnad ganolog? Nai. Peint o SA neu peint o Guinness? SA. Gym neu G&T? G&T. Taf neu'r Ira? Taf. Bob dafa? Bob dafa.